Omwancho omorwire chingaki echio omwamisa ebogoedio eyo nigo esokire konyara koiraneria ang'anene mono aria bakagokwaneka ase rituko ria rero. Gokwana negeteni kia Ndizi TV nigo atebire buna ensemo yaye naigorete emerango yonsi y'amagenderero na goteba ntarasieka chinsemo chi'amagenderero na koboria abanto gotesona nemang'ana a siasa ase wodi eyio na ribaga eri konyara koria ribaga riabe na abanto koba abatoereru eri konyara goikerania amagenderero. Epaara ende korwa Kenyorora egende Nyabieyo ninyebegete program. Epaara ende ninyebegete Korwa ase bagoka riagwara, epuriki nere aria echandegete. Epaara nere egoeta gati aria tinkomanya buna egoeta echigo enyia togochia koigora. Esoke rionime moino, gose nyanturago bakoroka. So chipaara echi nchibegete eprogram naende at finally ntochireme. Epower eyemo nere nabegete nkayebeka entangi. Ereason nere ringaki ende twanyebekerete entangi, chiinstitution chia serikali chire aria isato. Ntobwate polytechnic, ntobwate primary, ntobwate nyagitari, even the church tokabeka oo, eboa eye yachete ekarema. Bahati mbaya bakarema 280 meters amache tarorekana atokire. Nimbwate edispute ng'a amache goika atoke econtract emanye goakanwa. Bono so far nababoririe ase bagoikera gontebia nkeri ng'a ngocha gocha bare banyereme deeper Akwanga pi, bareme another borehole, abanto banyore amache. So propaganda nenyinge ekona korikwa mara ng'a TTO nkorokunde Dismas Lisonsombi must go. Where do I go? What have I done? I'm doing work. Ndo and very strong indeed. Eh, omanyete facts remains. Ekiagera gento nkeri kere suppose gokorwa aa ntanyare gokora. Kwani bunge iga aria na omopira tochi twako? It is a matter of reasoning and working which I'm doing and soon they will see. So tiga babe abavumilivu we are there to work. Siasa teanse bono mapema.